الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Сурат Аль-Бакъара чохь 127-гӀа, 128-гӀа аятехь ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам, цуьнан кӀант ИсмаӀила КаӀбат хьалдуттучу хенахь, оцу КаӀбат бух тӀера и хьалдуттучу хенахь, цу шиммо дина долуш долу доӀа. Иштта и доӀанах лаьцна, доӀана оцу аятах Ӏеламнаха баьхна болуш болу цхьаболу пайданаш хьахабан лиъна яздо вай хӀара къамел. Дала Къуръан чохь баха, Ӏазза ва Джалла: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ИбрахӀимас, Ӏалайхиссалам, цуьнан кӀант ИсмаӀила и цӀено оцу бух тӀера хьалдуттучу хенахь, КаӀбат цу шиммо хьалъюттучу хенахь, хьалйоьттура цу шиммо шаьш шиммо олуш: ربنا تقبل منا, везан Дела, къобалде ахь тхоьгара, إنك أنت السميع العليم, баккъалла хьо шадолу хӀума хезаш а, массо а хӀуманах а Ӏилма долуш ву-кх. ربنا واجعلنا مسلمين لك, везан Дела, тхойшиъ бусалбачарах, хьайна иман диллинчарах бусалба ве ахь тхойшиъ, хьайна муьтӀахь хиллачарах ве ахь тхойшиъ. ومن ذريتنا أمة مسلمة لك, тхойшинний, тхан тӀаьхье иштта дона иман диллина, хьайна муьтӀахь хилла бусалба е ахь. وأرنا مناسكنا, тхуна Ӏибадат, оха дан дезаш долу Ӏибадат гайта ахь, и хьеха ахь. وتب علينا, тхан тоба къобалде ахь, إنك أنت التواب الرحيم. Баккъалла хьо тоба къобалдеш а, къинхетаме а ву-кх. Вай ма-аллара, Сурат Аль-Бакъара чохь 127-гӀа, 128-гӀчу аяташкахь деана хӀара иштта. Царах дуьххьарлера болуш болу пайда: الأولى التصريح بأن الاثنين بنياه. Цигахь билгалдолу вайна цу шиммо а и КаӀбат хьалдина хилар. Оцу бух тӀера, цуьнан хьал хилла болчу бух тӀера и КаӀбат цу шиммо хьалдина хилар билгалдолу вайна. الثانية, шолгӀаниг: جلال الله وعظمته في قلوب الذين يعرفونه لدعوتهما بالقبول. АллахӀ веза хилар, воккха хилар а и вевзаш волчеран дагошкахь. АллахӀ вевзачеран дагошкахь и веза хилар, воккха хилар билгалдолу вайна. Цу шиммо, ИбрахӀимас, ИсмаӀилас, Ӏалайхимассалам, шаьшшингара и къобалде ахь бохуш цара деш долчу доӀангахь, церан дагош чохь дона АллахӀ веза хилар, воккха хилар билгалдолу вайна. وكان بعض السلف لما قرأها جعل يبكي ويقول. ХӀокху уммат дика нах и аят дешча, цхьаберш дона боьлхуш хилла-кх уьш: ما بال خليل الله يرفع قواعد بيت الله ويخاف ألا يقبله. ИбрахӀим хӀунда оццул Далла дукха везна, Дела доттагӀа ву, АллахӀ доттагӀа ву, къинхетамечунах доттагӀа ву аьлла хьахийна а волушшехь, Халилур-Рахьман аьлла хьахийна а волушшехь, оццул деза долу КаӀбат хьалдуттуш волушшехь, шегара и къобал ца хилар кхоьруш хӀунда хилла техьа и бохуш дона, боьлхуш хилла-кх дона цхьаболу дика нах хӀокху уммат. И цо гойту вайна, АллахӀ вевзаш волу, АллахӀах кхоьруш долу дагош а, цара еш йолу Ӏамал, и мел еза Ӏамал елахь а, мел дика Ӏамал елахь а, мел дикачу меттехь, мел езачу хенан чохь цо и еш елахь а, АллахӀа шегара и къобал ца ярна а кхоьруш еш хилла хилар, хуьлуш хилар билгалдолу вайна, хӀунда АллахӀ вевзаш, АллахӀах кхоьруш долу дагош ду уьш. ТӀаккха цхьаболу нах карабо-кх хьуна, цара цхьа Ӏамал йичхьана, мухха цара и йича, АллахӀа шайгара и къобалъяр АллахӀана тӀедоьжна долуш санна, Ӏамалш еш нах карабо хьуна. Ламаз хилийла иза, марха хилийла иза, закат хилийла, хьадж хилийла, я муьлхха кхин йолуш йолу дика Ӏамал хилийла иза. Цо и йичхьана, мухха цо и йинехь а дона, АллахӀана и тӀедоьжна долуш санна, шегара и къобалъяр, я шен и къобал хилла яьлла йолуш санна дона. АллахӀа ма-баххара, пайхамар ма-хьеггӀара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иштта а йоцуш, оцу хӀуманна терго а йоцуш, шена ма-гарра, я шена ма-хаъара, я шена ма-хеттара, я шена шен хьекъало хаза ма-дарра, ша и йича а догӀуна, и шен мегаш, я шегара и къобал хила яьлча санна догӀуна, Ӏамалш еш карабо хьуна цхьаболу нах. Амма АллахӀах кхоьруш долу дагош, АллахӀ вевзаш волу дагош а, цара еш йолу Ӏамал дика Ӏамал елахь а, дикачу меттехь, дикачу хенан чохь и елахь а, шайгара догӀуна АллахӀа къобал ца ярна кхоьруш долуш еш хуьлуш хилар билгалдолу вайна. الثالثة, кхозлагӀниг, توسلهما بالصفات, цу шиммо тавассул деш хилар го вайна АллахӀан сифаташца. Тавассул, иза АллахӀан герга вахар лахар ду, цуьнан цӀерашца, цуьнан сифаташца, хьайн дикачу Ӏамалшца, я цхьаммо, бусалба наха хьайна деш долчу доӀанца, масалан. Дала Къуръан чохь боху: «ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها». АллахӀа, цуьнан хаза цӀераш ю-кх дуккха а. Оцу цӀерашца доьхийла аша шега, боху Дала Ӏазза ва Джалла. Цундела вай доьхуш долу хӀума АллахӀе Ӏазза ва Джалла, цуьнан хаза цӀерашца: я Рахьман, я Рахьим, я ГӀафур, я Ӏазиз, я Вадуд, я Карим. Иштта догӀуна АллахӀан цӀерашца дехар я АллахӀан сифаташца дехар догӀуна, уьш юкъа а лоцуш, хьайн Далла герга вахар цаьрца юкъарло а лоцуш лахар. Иштта догӀуна хьайн дикачу Ӏамалшца тавассул дан мегаш хилар билгалдаьлла вайн суннатехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьех чохь висина волчу кхаанний хьал дуьйцучу хенахь, царах цхьаммо шен деца-ненаца дика хилар, оцу хӀуманца тавассул дина, вукхо догӀуна ша хьарамонах юхакхетта хиларца тавассул дина, муха делахь а догӀуна шайн дикачу Ӏамалшца тавассул дина-кх цара догӀуна. Иштта и дан мегаш хилар догӀуна, иза нийса хилар догӀуна билгалдина вайн Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Иштта шен ийманца тавассул дан мегаш хилар догӀуна Къуръан аяташкахь билгалдаьлла вайна, Дала Къуръан чохь боху: «ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان». Везан Дела, баккъала а хезна-кх тхуна иймане кхойкхуш верг, цуьнан кхайкхамна жоп делла-кх оха. «ينادي للإيمان أن آمنوا», ийман дилла бохуш бина болу кхайкхам хезна тхуна, «آمنوا بربكم», шайн Делаца ийман дилла. «فآمنا», цуьнан кхайкхамна жоп делла, ийман диллина-кх оха. Шайн ийманца тавассул ду-кх оцу меттигехь догӀуна. «ربنا فاغفر لنا ذنوبنا». Везан Дела, гечде ахь тхуна тхан къиношна, «وكفر عنا سيئاتنا», тхайн къиношах цӀанде ахь тхо, «وتوفنا مع الأبرار», дикачаьрца де ахь тхан дӀакхалхар. Оцу аятехь догӀуна шайн ийманах, Делах долуш долу шайн тешарх догӀуна тавассул дина цара. Далла герга бахар лехна цара. Иза а мегаш хилар билгалдолу вайна. Иштта догӀуна бусалба стаге догӀуна шена доӀа де аьлла, шена доӀа дайтар догӀуна, иштта тавассул мегаш хилар догӀуна. Иза а догӀуна суннатехь а догӀуна билгалдаьлла вайна. Цундела тавассул деш хилар цу шиммо догӀуна билгалдаьлла-кх вайна хӀокху аяташкахь. الرابعة, доьалгӀаниг, طلبهما أن يرزقهما الله الإسلام وهما هما. Иштта доьхуш ву уьш шиъ АллахӀе, шаьш шиъ бусалба ве ахь бохуш, доьхуш ву уьш шиъ, шаьш шинне ислам доьхуш ву уьш шиъ. Шиъ уьш шиъ пайхамар олушехь. Халилур-Рахьман вай ма-аллара догӀуна, АллахӀана къинхетаме волчунна дукха везна волу доттагӀа ву-кх иза, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. Цуьнан кӀант ву ИсмаӀил, Ӏалайхиссалам. Шиъ пайхамар ву. Шиъ догӀуна дикачу меттехь ву, дика Ӏамал еш ву догӀуна, тӀаккха шаьш шинне ислам доьхуш ву уьш шиъ. И цо гойту вайна стагехь догӀуна даима ша нийсонна тӀехь хилийтар доьхуш, ша бусалба дин тӀехь хилар доьхуш, шен дахар цу тӀехь хилийтар доьхуш, шен валар цу тӀехь хилийтар доьхуш, иштта догӀуна бусалба стаг доӀанаш деш хила везаш хилар, иза коьрта хилар билгалдолу вайна догӀуна. والغفلة عن هذه الكلمة من العجائب. ТӀаккха оцу хӀуманах догӀуна адам гӀопал хилар, тамашийна долчу хӀуманах тамашийна хӀума ду-кх боху жайна яздинчо. الخامسة, пхоьалгӀаниг, إشراكهما في الدعوة بعد الذرية. Цу шиммо шайн доӀанна юкъ лоцу-кх шаьшшинна тӀаьхье. ففيها رغوب المؤمن وحرصه على صلاح ذريته. ТӀаккха оцуьнгахьа ийман диллина волуш волу стаг а шен тӀаьхьенна дика хилар, и тӀаьхье Далла муьтӀахь хилар, и дезаш хилар а, оцу хӀуманна тӀехь и сутара хилар билгал долу вайна. Ийман диллина волуш волу стаг, бусалба стаг а дона, шен тӀаьхье Далла муьтӀахь хилахьара-кх аьлла хета дезаш ду цунна. Далла муьтӀахь хилахьара-кх ша верг аьлла хета дезаш ду дона, Далла, адам Далла Ӏеса хиларна реза хила везаш вац иза цкъа а цкъа. ТӀаккха шен доьзалгахь дона оцу хӀуманна реза ца хилар дона иза, من باب أولى олу цунах дона, хьовха дона, сов чӀогӀа хила дезаш ду-кх цуьнгахь иза. Цундуьхьа дона и доьзал Далла муьтӀахь хиларгахьа нийса долуш долу бахьанашех уггаре дуьххьарлерниг доӀа дар ду. Иза чӀогӀа деза а ду, чӀогӀа дика а ду, чӀогӀа коьрта а ду. Адамо дона цхьа гӀопал хилла дона, цхьа дуьтуш карадо хьуна иза цхьаболчу нахехь дона. Доккха гӀалат ду иза дона. Шен доьзална даима диканиг доьхуш, доӀа деш хила везаш ву бусалба стаг. ТӀаккха цуьнан динна сагатдеш хила везаш ву, хӀунда кхара доьхуш дерг, шайн тӀаьхьенна цу шиммо доьхуш дерг: «ومن ذريتنا أمة مسلمة لك». Везан Дела, тхойшинна тӀаьхье хьайна муьтӀахь долуш, хьайца иман диллина бусалба а долуш долу уммат де ахь, бусалба нах бе ахь царах аьлла доьхуш карадо вайна иза. ТӀаккха наха а дона сагатдо уьш, сутара хуьлу шайн тӀаьхьенна, дуьненан хӀумангахь сутара карабо хьуна уьш, сагатдеш карабо хьуна уьш. Иза хиларх дона галдаьлла а телхина хӀума а дац цигахь, хила дезаш ду, шен тӀаьхьенна дона диканиг лаар, царна дона рицкъангахь дона паргӀато лахар, шорто лахар. Амма дона коьртаниг бусалба стагана дона, цуьнгахь хила дезаш дерг, уггаре хьалха дона шен тӀаьхье динехь хилар, уьш динехь кхиабар. ТӀаккха цунах нийса болу некъ вай ма-аллара дуьххьарлерниг царна доӀа дар ду. ШолгӀаниг дона уьш царна дин Ӏамадар ду. ТӀаккха дона эцу тӀехь къахьегар ду. ТӀаккха кхозлагӀниг а царах цхьаъ ша дона иштта хилар ду, шегара дика масал гайта шен доьзална дона. Ша дика а воцуш шен доьзалг дика хила баьхча а дона, царна масал ца хуьлу. Цунах шегахь къинош долуш, ша летадеш долу къиношах шен доьзало и летийча бехкаш бохуш и хьуна хилахь, тӀаккха а цуьнан доьзало масал оьцуш, ца оьцуш карор ду хьуна. Масалан, дона, да молуш хилча дона, доьзалхочо дукха хьолахь молу-кх дона. ХӀунда цунна гуш долу масал а дона, дегара гуш ду цунна. Дас сигарка озахь, доьзалхочо сигарка оза. Иштта кхидӀа а дона, дегара гина долуш долу гӀо масал хьаоьцу-кх доьзалхочо, хӀунда даима гуш верг да ву цунна дона. ТӀаккха даима цуьнгахь гуш дерг, иза дона доьзалхочунна и Далла гергахь муха ду хууш ца хилча, цунна и дика ду моьтту-кх шен дегахь и хилча, шена масалле волуш волу шен дегахь и хилча, и дика ду моьтту, тӀаккха цунах масал оьцу цо дона. Цундуьхьа уггаре гӀо масал дона дукха хьолахь доьзалхочо дегара оьцуш карадо вайна. Цундела ша дика хилар коьрта ду дона, диканиг хьехар коьрта ду, доӀа дар дона шена а, шен доьзална а. Иза чӀогӀа коьрта хилар го вайна хӀокху аяташкахь. السادسة, ялхолгӀаниг, طلبهما أن يعلمهما المناسك، ففيهما حرصهما على العمل بالنص مع عصمتهما. Цу шиммо доьху шайшинна доӀанашкахь, оцу шайшинна доӀангахь доьху цу шиммо Ӏибадатта шайна хьехар, шайна гайтар доьху цу шиммо. ТӀаккха дона оцуьнгахь карадо вайна цу шинний сутара хилар, шаьшшимма еш йолуш йолу Ӏамал и нийса яр, и Дала ма-бохху, Дала ма-доссадарра дона, вай хьокъехь аьлча, Къуръано, суннато ма-бохху и яр, я езаш хилар билгал долу вайна иза. Шаьшшиъ пайхамар волуш шаьшшиъ а дона, шаьшшинний хьеха, шаьшшинний гайта боху цу шиммо дона. Ӏамалш дона, хьеха шаьшшинний. Цундуьхьа дона вай даима, вай еш йолчу Ӏамалшкахь Къуръано, суннато ма-хьеххара, цӀена Делан дуьхьа и хилар, шолгӀа дон пайхамар ма-ярра и хилар, Ӏалайхиссалату вассалам. ВорхӀалгӀаниг, السابعة: طلبهما أن يتوب عليهما وهما هما. Цу шиммо доьхуш карадо вайна, шаьш шинний тоба къобалдар доьхуш, шаьш шиъ ший и пайхамар волушшехь. Тоба деш ву уьш шиъ. ХӀунда дон адам даима дон гӀалатехь ду, даима кхачам бацар ду цуьнгахь, даима цхьана хӀумангахь ледарло а ю, къинош а ду дон. ТӀаккха цунах дон тоба деш хила везаш ву иза. Вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьана хьадисехь ша бӀозза тоба до аьлла, вукху хьадисехь 70-зза тоба до аьлла. ТӀаккха и цо гойту вайна бусалба стаг даима тобанаш деш хила везаш хилар, иза чӀогӀа коьрта хилар. ففيهما خوفهما من الذنوب, иштта дон оцу аяташкахь го вайна цу шинний къиношех кхоьруш хилар. Къинош дон, шаьш шинний дон, къинойх кхера а велла, и къинош бахьанехь шайна Дала Ӏазап дарна а кхеравелла дон, тобанаш деш. Го-кх вайна и шиъ. ТӀаккха бусалба стагехь дон даима хила дезаш ду иза. Ша летош долчу къиношах кхоьруш хила везаш ву иза дон, цунна оцу къиноша тешнабехк бина карадо-кх хьуна дуккха нах. Цхьаболу нах оцу къиношкахь сов гена бевлла, и къа ца латадича, шен дахар цхьа а маьӀна ца гуш, цхьа а маьӀна дац аьлла хеташ дон нах карабо-кх хьуна дон, сов боккха бохам бу иза дон. И къа ша дитча, шен дахарна цхьа а маьӀна ца гуш, и стаг хилар а дон, оцу къина тешнабехк бу иза, цо оцу адамна беш. Цо тоба ца дойту-кх цуьнга. Цо шех дӀа ца къостуьйту-кх иза дон, оццул дон марзделла-кх цунна иза. Цуьнан дахар маьӀна хилла дӀахӀоьттина и къа, сов боккха дон бохам бу иза дон. Иштта хилар, оцу кепара дог чӀагӀделла хилар, АллахӀ лардойла вай оцу и санна долчу хӀуманах. الثامنة, бархӀалгӀаниг, التوسل بالصفات. Сифаташца тавассул деш хилар го вайна цу шиммо. Тавассул до цу шиммо, цуьнан сифаташца тавассул деш го вайна цара. Цу шиммо доьхуш долчу хӀуманца догӀуш долу сифаташца тавассул деш. وتب علينا, тхан тоба къобалде ахь, إنك أنت التواب الرحيم, баккъала хьо тоба къобалдеш а, къинхетаме а ву-кх хьо аьллачу меттехь вайна гуш дерг, шаьш шиммо доьхуш долчу хӀуманца, цуьнца догӀуш долу АллахӀан сифаташца тавассул до цо. Шайн тоба къобалде ахь, цуьнца догӀуш долу сифаташ муьлш ду, Дала и тоба къобалдеш хилар, Тавваб бохуш долчу сифатца догӀна тавассул дар. Ар-Рахьим, шаьш шиннах къинхетам бар доьху цу шиммо тӀаккха. Тоба ахь дарца хьуна лууш дерг хӀун ду? АллахӀа хьуна гечдар а, хьох къинхетам бар ду-кх, тӀаккха догӀна АллахӀе, цо и тоба къобалдеш долу, ду бохуш долу сифатаца ахь цуьнга тавассул дар а, и къинхетаме хилар долуш долу сифатаца, куцаца ахь цуьнга тавассул дар а го вайна. Иза доӀан фикъхӀнах ду иза. ДоӀа нийса хилар, иза къобал хилар, некъашах цхьа некъ хилар ду иза догӀна. Ахьа айхьа доьхуш долу хӀума, цуьнца догӀуш долу АллахӀан сифат юкъа а лаьцна ахь тавассул дар. Хьо рицкъ лоьхуш велахь, масалан, АллахӀ догӀна рицкъ луш хилар. Хьо къинхетам бар доьхуш велахь, АллахӀ къинхетам беш хилар ахь цигахь хьахадар. Хьо Ӏилма лоьхуш велахь догӀна, АллахӀ массо а хӀуманна Ӏилма шегахь долуш хилар. Хьо толам боьхуш велахь, АллахӀ ницкъ болуш хилар догӀна. Иштта догӀна, айхьа доьхуш долчу хӀуманца догӀуш долу АллахӀан сифат хьахадеш ахь доӀа дар. Иза доӀан фикъхӀнах, иза къобал хилар, иза нийса хилар некъашах некъ бу иза догӀна. ИссолгӀаниг, التعليل بكونه التواب الرحيم. Цара цигахь хьахадеш долу бахьана АллахӀа тоба къобалдеш а, къинхетаме хилар бахьана ду-кх цара хӀоттадеш, шаьш шинний тоба къобалде ахь, хӀунда хьо къобалдеш, тоба къобалдеш а ма ву хьо, къинхетаме а ма ву хьо аьлла, иштта оцу бахьанен къобалде ахь тхан тоба, бах цу шиммо. ولولا ذلك, и иштта ца хилча ма, لاستحق العقوبة. Ӏазап, АллахӀ Ӏазап хьакъ хилла хир дара. ХӀунда адамо даима къинош летадо-кх. Даима гӀалаташ ду цуьнгахь, даима цхьа ледарлонаш ю цуьнгахь догӀна, кхачам бацарш ду цуьнгахь догӀна. ТӀаккха адамо догӀна оцу хӀуманах догӀна шегара дуккха а дуьйлуш долчу гӀалаташна Цо дона тоба дича Дала и тоба къобалдеш а дацахьара, АллахӀ къинхетаме а вацахьара дона, сихонца Ӏазап, хьакъ хилла хир дара адаман дона. ТӀаккха иза а билгалдолу вайна хӀокху аятийн пайданашкахь дона. Иштта дона хӀара цхьаболуш болу пайданаш дона хьагӀ лиъна, хьагӀ бан лиъна, яздо вай хӀара къамел сийлахь волчу АллахӀа, АллахӀ вевзачарах а, хьакъ долуш цунах кхерачарах а, бусалба хиллачарах дойла вай дона, вай а, вай тӀаьхьенаш а, массо а бусалба нах а. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.